Local makaite Aeon uliante tawh kimu. A beisa January 18, 2019 ni-in ZIOK makaite sung pan Pu Hau Suan Khai Chairman, Pu Thang Suan Gin Vice Chairman, Pu Do En Piang Secretary of Security le Pu Tual Sawm Lian Ex Chairman cih teng, Aeon Company HR Manager nu Pi Aneida tawh kimukhawm in ZIOK makai a lui le a thak mel kilahna le a beisa hunte a Zomite ading na hoih tampi hong sepsakte uh lungdam kohna kinei a, HR Manager Pi Aneida in zong Zomite hong deihsakna, thapiakna, thumanpha tampi hong gen hi. Pi Aneida in Aeon ah manager hong sep hun a kipan HR ah Zomite ading full time in kamphen Sia Lian Thang le Siamah Vum Nute zong hong koihsak banah legal document le lai thupi tuamtuamte lailetna tawh kisai kumpi phalna license a ngah ngiat le Zomite sunga i muan i suan pen Sia Mangpi et Daniel V Tangpua a kisapna uh om bangin a hunhun in hong zatsak den uh hi. USA gam Oklahoma State Tulsa khuapi Zomite mimal innkuan tampi in i belh theih nadingin company tuamtuamte sung pan Aeon Company pen Zomite nasep tam hong guan zo pen company khat zong ahi hi. Zomite kipawlna le Aeon Company in kizopna hoihtak kinei a, a beisa 2015 kumin Aeon a neipa tapa lah ahi company ah sum lam a sai Pu Scott, Chief Financial Officer, CFO pen ZIOK makaite sapna tawh Zomi Nam Ni hong sim thei in Zomite thapiakna thugenna zong hong nei thei hi. Aeon Company in 2015 pan 2016 kum dollar 10,000 a kizom in kum nih ZIOK kipawlna hong piakhia uh hi. ZIOK kipawlna min tawh a kibawl 2016 Khuado ah Aeon Company pan Zomite hong deihsak mahmah Senior Supervisor te ahi Pu Peniel le Pu Khuana te zong hong pai in thapiakna thugenna hong nei uh hi. A beisa 2017 Khuado lai zong ZIOK makaite sapna tawh HR Manager Pi Aneida te innkuan hong pai in Zomite ading deihsakna thumanpha tampi hong gen thei a, mipi in tha kingah mahmah hi. A beisa 2018 kum Zomi Nam Ni in ZIOK makaite sapna tawh Aeon ah Plant Manager Gordon Wichman te nupa, HR Manager Pi Aneida, Pu Louis, Pu Panel te nupa, Pu Khuana te lawmta le Pu Adrian te zong hong pai thei uh a, Plant Manager Pu Wichman in Zomite hanthotna thugenna hun khat zong hong nei hi. Tua teng banah Zomite thu English tawh a ki-at The Indigenous Zomi laibu le ZIOK Directory te zong Aeon a nei boss pipa Pu Nom le a tapa Pu Scott te kipia thei hi. A beisa August ni 10, 2018 ni-in Kawlgam pana Zomi Khawmpi USA 2018 sim a hong pai MP te le minam nasemte zong Aeon Company sung vakpih in Zomite nasepna munte lungkimhuai takin va ki-etpih thei hi. Aeon Company te minthanna pen nasem mite kha thum halta in amau metna tawh kituakin profit sharing bonus pia den le company dangte neih loh health saving le pension sumkholna 401(k) cihte mundangte sangin a hoihzawknate hangin minthang mahmah uh hi. Tua banah Aeon a nasemte a mawkna a Manglai simtheihna ESL class zong Tulsa Community College, TCC pan siate samin hilhsak ngiat uh ahih manin Aeon a nasem Zomi a tam theithei i kah nading i kihanthawn hi. Mailamah Aeon Company khangto in Zomite hong huai zo semsem dingin ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Aeon Company a nasem siauthak nuam peuhmah in nasep zonsak agent khat ahi Aeon Company ading mawhpuak a la Tangdalpi tawh kithuza in kisiau thei den hi. Tutung thuthang tangkona hizah ong nei hi ning. Ong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ung.